Nyob zoo tag nrho cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau hauv Facebook no no na. Peb tab tom yuav pem kawg nkauj, yog hais tias leej twg tsis tau pom txoj kev pem kawg nkauj no ces nrog peb mus na. Xws li tias thaum nej tuaj txog no mas yuav tsum muaj cov nyuj no. Yog tias nej tuaj yog tsis muaj nyuj no ces nej tuaj yuav kev na. Txoj kev, nej tuaj yog tias tsis muaj tej ncej fais no ces yog nej tuaj yuav kev os. Ces yog nej tuaj thaum twg ces nej yuav tsum nco ntsoov ntsia saib puas muaj tej ncej fais no thiab. Puas hau ntxiv? Tau me ua tib qhib rau koj. Tuav pais. Kuv yeej tsis ntshai, kuv yeej tsis chim. Haus npias mas yus laiv haus dej ntau. Thiab ua rau koj tsis muaj taub hau na. Tsis tau txog na. Cas yus deb deb puag tus. Hnub no tus neeg qaug npias thawj wb mus kawg nkaus na. Txoj kev mus kawg nkaus ces yog mus qhov no na, nej cov tsis tau pom ces nej saib na, nej saib tias txoj kev mus kawg nkaus ntawm wb tus xib fwb, nej thiaj nug wb hais tias wb mus ntawm tus xib fwb twg no ces nej saib os, txoj kev mus ces thaum yus mus txog kiag ces muaj kiag lub pab nab mas nyob ntawm no thiab na. Thiab tsis tas ntawd muaj lub tsheb dawb dawb thiab lub tsheb hu dais khiav ua ke no mas thiaj yog. Yog tias nej tuaj yog tsis muaj li no mas tsis yog. Txog tom lub fais dees ntawd mas nws tsis cig mas thiaj yog thiab os. Saib lub fais dees ntawm no nws tsis cig ne, nws cia li tias yus cia li mus yus xwb no. Nyob zoo, leej twg yog tus, leej twg yog tus los tau, ua cas a? Leej twg yog tus hu no los tag tag? Nina wb os, Nina ob leeg hu na. Nco ntsoov, nej tsis ncig ntsia zoo nplej nej tsis pom qab tus xib fwb na. Tus xib fwb ntawd mas kawg nkaus tau zoo zoo tshaj plaws. Ntawm no, no, no ne, peb noj fawm hauv no mog ne. Lub hab muaj qhov ci ntawd, hnub peb noj fawm hauv no. Ib sim peb rov qab los noj fawm no yom. Qab tiag yom. Neb nyob twg? Koj hais lus tau zoo luag ua luaj li. Yog lub npe nkauj sau li cas? Ob peb txog lawm na. Tseem tsis tau tis npe tau zoo li thiab, tos mus kawg nkauj tau tag tso mam li tis npe na. Na. Kuv yeej muaj siab hlub koj tiag, xav nyuaj siab rau koj yog. Kuv qhab tais. Qhab tau tais. Kuv kib nyiaj tais. Koj lub ntsej muag es li qhav xiv, tim li qhav xiv nkag kiag kuv tus fev no ces tus fev txawm cia yuav tuag qhov laij xov no tiag no. Kuv lub ntsej muag no ntsej muag laus xwb. Kuv yeej muaj siab hlub koj tiag, xav nyuaj siab ces kuv mam ua koj. Yog li ces tis npe qhia na los ua li os. Qhov no tod tseem tshuav deb deb tshaj plaws na, ntawm tus xib fwb mus deb deb, tuaj ko taw ces tuaj li ob hnub thiaj txog no. Tuaj ob hnub thiaj txog mus. Nyav ntawd peb tuaj sai, kuv nyuam qhuav nco peb twb txog ntawm hab noj fawm no ceev kawg yom. Tej koj qhov npias koj tsam. Qhov lawv thiaj nyiam thaij nkauj ces nram no na. Nej ntsia. Txog qhov peb tas luaj zov. Tsis tau txog. Tas luaj zov qhov no qhov lawv thiaj nyiam thaij nkauj nram muaj ib lub vaj paj no nrad na. Leej twg nyiam thaij nkauj tuaj thaij, yav tom lav kaum tom no thiab. Yav qhov no yog xyov yog lav dab tsi. Nej tuaj nco ntsoov os, yus tuaj nrhiav xib fwb mas kuv Kuv qhia nej na, nej tuaj mas yus tsav tsheb tuaj yuav tsum muaj ib lub tsheb ua ntej li hnub no thiab mas thiaj tuaj tsis yuam kev os. Yog tias koj mus yog tsis muaj tsheb ua ntej li mas koj yuam kev na. Tiag mas, yog tias muaj tsheb ua ntej yus yeej tsis yuam kev li hos, rau qhov nws yeej muaj kev mus tom ntej ne ces lawv thiaj mus. Nej txhob kuj tias li lawm, kuv laib tib lo no ces kuv tsis hu. Nyob zoo, me eb suab Kaus Lim tus neeg zoo nkauj, nyob zoo rau sawv daws na. Tsib mus ntxig lawm, ntshe koj yuav xav tias kuv yuav cia koj ntxig. Tsib mus ntxig lawm qhov uas yuav cia koj ntxig. Ntxig lawm qhov uas kuv yuav cia koj ntxig na. Muaj nyuj tiag os, nej tuaj txoj kev no yuav tsum muaj nyuj nej thiaj tsis yuam kev os. Puas sov thiab? Kuj tsis sov, kuj muab hais kuj sov thiab mas nyob Vias Cas no ces yog tsis sov ces yog phim pom kab tib xwb, yog sov mas thiaj yog pom kab tib os. Nyob no ces yeej sov na. Nyuj, nyuj. Twb tsis coob, tsis coob. Kuv loj lub no kuv laib xov ob zaug yom, muaj neeg saib ib leeg. Muaj neeg saib ib leeg. Ib leeg, tus ntawd mas tseem npaj khav saib xwb. Tus ntawd mas tseem yog yus muab yus lub xov tooj mus saib xwb. No hais tias tus tub nom no nws tias nws tsis yog neeg quav npias, ib yam thij nws tsuas haus npias xya lwm xwb. No nws yog tus neeg tsim txiaj heev. Ib yam thij nom haus xya lwm xwb. Ua tsam no kuv tau dej txias mas tas kuv fwb kiag. Koj haus ntxiv. Qhov hais no ces xav haus dej tab sis tsis xav txaj muag hais hauv ko thiab. Ntawd hnub no neb tuaj neb tsis nco qab yuav khaub cij mus noj na? Tsis noj, sib sai. Ces peb noj fawm ntawd. Lub hab ntawd qab mas nkawd kuv tias qab os, lub hab fawm ko na, qab tshaj cov tom Vias ntawd. Cov peb tuaj deb tab sis kuv yeej tias qab mas lub ntawd ko na. Peb thaum peb nyob tom Vias peb sib yaum tuaj noj fawm puag tom no yom. Tuaj noj fawm puag tom no. Tsis ua cov tod twb tsis qab li na. Cov tod tsis tshua qab npaum cov lub tom no thiab. Nas Ej tab tom saib, Nas Ej cov nkauj hais tias saib Nas Ej yuav hu cas cas cas. Nas Ej, Nas Ej. Kuv muaj ib txoj nkauj tuaj faj rau nej cov txiv neej na, hais rau peb cov poj niam. Txoj nkauj ntawm no xws li hais tias tus neeg siab coob siab ntau li koj, koj txhob xav hais tias koj yog tus neeg hmoo hmoo es koj yug los es tau tham peb txhua leej txhua tus, tiag tiag koj yog tshuav peb nqi xwb. Koj thiaj li ua zoo rau txhua tus na. Yog lawm koj lub sij hawm mas muaj nqis tshaj plaws li faib rau peb txhua tus. Koj puas paub hais tias koj faib li koj, koj sab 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 tshuav tuag koj xav tias ntshe koj muaj hmoo hmoo, qhov tseeb tiag yog koj tshuav peb nqi. Tsis ua li cas thaum koj lub fwv nrog peb sawv daws yeej pab so. Tiag ho, leej twg tsis so hws li. Kuv muab es tua yom, es tsheb no tua tias peb hws nrog seb puas muaj neeg pab so. Pab so. Lub sawv daws. Dag xwb os nkawd. Txoj nkauj ntawm no nws raug raug siab heev na, nej cov txiv neej es cov siab coob coob a, es nej xav tias ntshe nej yog tus neeg muaj hmoo es nim no nej yug los mas peb niam ruam ruam, es peb sawv daws niam tham koj ib leeg tiag tiag ntuj, koj yog tus tshuav peb nqi xwb na, saub tso koj los rau peb siv ua si os. Puas tau npaj siab yuav txiv na tas tas? Os, yog tau tus zoo tiag ces yuav xwb lauj, los laus ne. Tab sis tau hnub twg kuv muaj nyiaj tso kuv mam yuav txiv. Xab maim no ces yus tsis muaj nyiaj ces tsis muaj txiv yuav yus li. Es twb tias tsis muaj nyiaj ces tsis muaj txiv yuav na has, hnub twg muaj nyiaj mas txiv thiaj tus twg tus thiaj ntshaw yus, tus thiaj xav yuav yuav, yus tsis tau muaj nyiaj ces tsis muaj tus txiv twg xav yuav yus li. Txiv nej ntshaw nyiaj yam yus tsis muaj nyiaj los tsis yuav thiab hos. Ces tsis tau muaj nyiaj ces thiaj tsis tau txiv yuav na. Peb mus No qhov no thiaj yog qhov hnub i tas npluaj zaum kev na, koj pom lub kaus tseem nyob ntawd. Tab sis yog tas npluaj hais kaum tshuab lub i ntshe koj maj kiag yom. Tas npluaj tshuab peb na yom, es peb maj maj mus tom cas tas npluaj tshuab peb, peb muab thaij duab xa rau a cas tias peb tuaj txog ntua tas npluaj es tshuab peb no, tas npluaj pom tas npluaj tseem muab xov tooj ntxeeg peb ces peb tag li. Peb tsis tau xov tooj hu rau cov tom tsev los hu tsis tau, ho peb yuav qhia cas tias peb tuaj tsis laib tas npluaj ntes peb no los peb ua tsis laib li ces tas lawm. Ntawm zem ua luaj li. Nyob zoo thiab os Lab. Maiv Lauj Lauj no. Koj yeej yuag na. Peb txoj kev no mas peb tuaj kev koj mas muaj nyuj thiab twm. Nyuj nkaus txoj kev no. Txoj kev no txoj kev pais nram Lav Xaus na. Tsaum tom ntej tso nej thiaj pom qab kev, tsis tsaum tom no ces tsam ib chim nws zoo nej tuaj ne ces nej yuav kev. Nej yuav tsum cim kom tau tau hais tias tuaj no mas yuav tsum muaj pes tsawg lub tsev dhau no mas nej thiaj tau. Suav tsev tuaj mus. Suav cov ncej fais no, nej yuav tsum nco ntsoov suav cov ncej fais raws ntug kev tsheb no, yog nej tsis suav ces tsam lwm hnub nej tuaj nej tuaj yuam kev na. Thaum yus, cov phooj ywg, thaum nej tuaj txog tom es yuav luag txog xib fwb tom no mas, es nws no, lub tsheb dawb dawb puas tas mas nws hloov kiag os, mas pauv muaj lub tsheb no, yog nej tuaj yog tsis muaj lub tsheb zoo no ua ntej mas tsis yog thiab. Lawv mas tsov tog. Ntawd cov neeg qaug npias thauj yus mas zoo li no. Nws qaug tsheb. Koj txhais ko koj pom koj hais tias ub nkawd, kuv qaug tsheb xwb, nres ntuav tso na. Peb twb tshuav li 10 nas this peb txog. Deb heev thiab, qhov no tom nroog. Tuaj caij tsheb tawm tuaj li ib xuab moos na. Lawv hais mas tias tuaj li 40 nas this tab sis tej zaum yus tuaj ces tsheb tiv tiv ces yeej ib xuab moos thiab, xuab moos thiaj tuaj txog. Rau qhov cov tsheb tom hauv ntej no tsis pub yus mus ua ntej li ne. Kuv yuav laij xov no kom mus ti nkaus tom xib fwb tsev nej saib os. Tom xib fwb tsev mas Nyob hauv Vias Cas no qhuav mus no thiab tshav kub cuag no lawv kuj ua liaj tej zoo thiab lauj yom. Wb tso tshuab tshuab ko thiaj li mas. Tshuab deb heev mas txog lauj. Hnav, wb hnav li tag li os mas ntiv. Lub 6 hli, lub 6 hli. Xyov ua tsis nco qab thiab. Wb xav nco khaub ncaws es los rau peb hnav sis mas tau kom cov khaub ncaws los txog seb seb vas thib dab tsi tso mas li hais koj na. Thaum tuaj thauj, thaum thauj wb mus thaij kuj koj thauj thiab yom. Wb hais wb vas ne, rov qab au ob niag dancer ntawd dua na yom. Ntsais thiab Lwb. Ntsais Nkauj Seej. Tab sis peb ua phaj thiab nom peb muab koj ua tus phaj ej hauv na. Peb muab koj ua tus phaj ej nyob rau hauv. Koj xav tias ntshe koj zoo siab tiam no es koj yog tus muaj moo es koj yug los tau peb txhua leej txhua tus, peb tus hluas nkauj twg los nim kam tham koj tag, tab sis tiag tiag koj tshuav peb nqi yom. Ua yus tseem thaij. Li cas nej rov qab qhia. Ub, thaum twg peb tuaj yuav txog a cas no mas kuv nyiam mob plab tiag. Tsis kav na. Twb txog mus qhov no nrad tshuav 30 nas this. Dag qhov no tau tej 10 nas this, xyov puas txog 10 nas this a. Peb tsav tsheb ceev na. No tsav 50. Cov no peb tuaj tsis tshua ntsib cov xyaum tsheb li no peb tuaj yom. Peb tuaj thiab los mas yom, tsis tshua xyaum. Mus dab tsi peb tab tom mus kaw nkauj na. Kuv tab tom thaij hais tias txoj kev mus kaw nkauj es mus deb mus no na. Lawv kuv yeej xav tias kuv thaij mus kom txog thaum xaus no tab sis mas nws twb txog caij xaus lawm a. Thaum xaus ces xaus li no, xaus xis rau daim nploos nros, mam sib ntsib nyob rau lwm zaus Hmoob. Tab tab kuv hais kwv txhiaj peb mloog. Niag ye, koj twb txawj txawj ne yom, kuv twb pom koj hais kwv txhiaj ne. Pas dib, thawb pas dib, txiv txiv mas tias, txiv lees tub, nco niam ntxhais siab khiav tias lias. Ua, yog txoj kwv txhiaj txawv tag mus no. Ces koj ho mloog kuv hais yog mas yog muaj txwm thiab yom. Koj hais tag ces koj ho mloog kuv hais os. Koj teb tuaj tus me muam. Nim yav ua suab zoo ntag los. Pas thab tau qhov npias xwb os. Has tau pas tau tawg pas tau, txiv lees tub li ntawd kom tsis hlub kuv ces tsam ib hnub twg kom ho lam mus ciam aub. Ua, neb lub suab zoo kawg. Tus no, cas tus no es kom hab qhov qhov cawv es kom thom peb tuam los kom tsis muaj xab tib, tab sis kuv tuam txog thiab me txiv lees tub xaus xis rau no. Has lub xis teg. Xaus xis nej tau no, xaus xis rau tau me tes txias. Tej no kuv qhia kuv hu kuv hais zaj kuv txiv kuv niam qhia kuv no yom. Niam ye, ni yawg. Niam ye, ob tug me muam. Tsuas kuv kuv txav luaj do. Ob tug me muam. Niam ye, nkawd kuv li suab no cas hais mas npias tawm rau. Tab sis zaj no mas kuv cov neeg koj hais, koj hais lus li koj ces cov neeg es yog lawv nyiam haus npias na, lawv saib koj ces lawv yeej pom npias tawm zom zaws hauv koj qhov ncauj los. Ib yam tias zoo ib yam li cov neeg es lawv ua ua nam na yom, tus twg muaj xeej mas yus yeej pom kiag ua, ua cas tus ntawd nws muaj xeej thiab sav cig cig no. Ho tam sim no mas koj hais lus cov npias yeej tawm ua ib co ib co ib co npias tawm los sis peb cov neeg tsis haus npias ces peb ntsia tseem tsis pom na. Ho lawv cov neeg ho haus npias ces lawv ntsia ces yeej pom koj hais lus tawm npias mas paub kawg. Pab zog kuv niam zaj no kuv co tshua zoo ne yom. Niam ye, no, ua txum ya ntxuav ntus no. Zaj no txawm kuv niam qhia tawm peb tseem ua teb pub pem npab no yom. Kuv niam qhia kom peb mus tham nkauj peb hais txoj no tab sis Kuv tsis xav tias koj tsis tau mus tham hluas nkauj los koj hais rau wb los laib mas. Hluas nkauj tam sim no ces tias kuv hais kwv txhiaj no ces kuv tsis txawj kwv txhiaj kuv hu nkauj xwb os. Ntawd kuv tseem xav yog hais tias ne, txoj niag no hais cas ne. Pam tau thawj pam tau, es txiv leej tub li ntawd kom dag kuv tiag ces ib hnub twg kom yuav ciam aub. Txoj ko muaj txwm kawg os. Tiag mas. Koj xyaum koj niam leej ntxhais li kom dag kuv tiag ces ib hnub twg kom yuav ciam aub. Pam nplej thawj pam nplej, niam leej ntxhais li kom dag kuv tiag ces ib hnub twg kom yuav ciam dev. Koj yog ntsoov zaj kwv txhiaj koj mus hais rau Thov Paj na. Thov Paj, hnub no kuv nrog Tav Tag nkawd mus kaw nkauj no nkawd qhia tau ib txoj kwv txhiaj kuv lawm, kuv los hais qhia koj. Cwj kuv zaj pam dib tawg pam dib, zaj pam dib tawg pam dib, txiv txiv mas tiag, txiv leej tub nyob nyob niam leej ntxhais siab khiav tiam lias na. Hais zoo thiab yom, zaj no. Pam dib tawg pam dib, niam leej ntxhais nco nco txiv leej tub siab khiav tiam lias no los. Siab khiav tiam lias na. Siab khiav tiam lias na. Siab khiav tiam lias tuam cua niam leej, siab khiav tiam, siab khiav tiam lias tuam. Zaj no mas tau kuv cwj tau thaum kuv yij tuaj hais laib kiag kuv tus muam, zaj no hais los. Koj txhob lam hais koj tsam pliag hluas nkauj caum koj tsuag cas yog li. No lawv zaj kwv txhiaj yog paj dib, paj dib thawj pam dib. Niam leej ntxhais nco nco txiv leej tub, siab khiav tiam lias tuam cua txiv leej tub. Lub suab hais kwv txhiaj cas zoo yom. Kuv mas hais zaj tiag tiag hais ces lam hais li os, ces kuv mam hais li ib txog rau nej sawv daws tau mloog na. Nim yav ob txiv tub lub dej, teeb lub lwg, teeb yus yees rau lub me qwm. Niam leej ntxhais nco nco txiv leej tub, luam li no ces ntshe ib hnub twg niam leej ntxhais yuav vwm Hmoob. Niam tas no lub dej, teeb lub lwg, teeb yus yees rau daim me nploos. Has cas niam leej ntxhais nco txiv leej tub, luam li no ces ntshe ib hnub twg niam leej ntxhais yuav npab. Hais no ces koj hais txog rau le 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 le, txog kev mus ntawm a cas lawm. Txoj kev mus ntawm a cas no le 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 le, tsis paub tias le sab xis sab laug li ces kuv le xwb. Kuv twb tias puas tau txog thiab kuv muab xwm tawg ntse pom lub vas no kuv lub npai cov qab, kuv nkawd cov zoo siab tsis ntse li cas. Txoj kev nkag qhov no mus tod mas tseem yuav nreeb txawv thiab nrawm. Zoo mas zoo dua koj zaj. Tab sis zaj no swb zaj ciaj aub li os. Txog thaum kawg xws li hais tias peb kuj twb yuav txog lawm thiab ntag. Thaum lub sij hawm thaum nej tuaj txog ntawm tus kev ntawm no, nco ntsoov hais tias ntsia ntawm sab qaum kev ntawm no yuav muaj ib tug nyuj kiag. Yog hais tias thaum twg yog nej tuaj txog yog tsis pom tus nyuj no txhais tau hais tias nej tuaj yuav kev lawm. Txog ntawm qhov no muaj ntsis lem tsawv no. Nws lem tsawv tiag. Nws lem tiag tiag. Tuaj txog ntawm qhov no kiag ces yeej muaj ob tug me nyuam tub caij tsheb cav no ua ntej qhia kev ntag. Thaum txog no ces nkawd yeej nres kiag no thiab. Mus ncaj ncaj, mus ncaj ncaj. Mus ncaj kiag qhov no tod ces tuaj txog. Txog tiag tiag lawm, hot lawm. Nkag no, tsis yog no, sab no, nkag no, nkag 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 nkag. Hot lawm. Txog lauj, txog xib fwb tsev lauj, xib fwb lub tsev yog lub ntawm no na. Li no xwb peb mam sib ntsib nyob rau lwm zaj na sawv daws, nyob zoo.